Felis anochi mi rumannan, un bendishon pa un i tur. Nos ta kontentu nos ta ei un bia mas pa asina huntu nos por kompartí e palabra di Dios. Nos a yega na part tres di les sinku i nos tin un pida chikitu pa kòver di dje. Despues nos ta drenta les seis si tempu ta permití. Ok, tremendo. Kòrda share e les pa mas i mas hende por subi drenta. Ok. Bueno, nos ta bai kontinuá ku e Evangelio eterno den i e 2300 dianan, e plan di salbashon te na fin. Ok, nos a wak siman, dos siman pasá, kaminda nos a touch e dos evangelionan ku a sali bai den mundu. Nos ta kòrda? Dis un recap chikitu. Juan dieskuater seis, Hesus a bisa, Ta ami ta e kaminda i e bèrdat i e bida. Niun hende no por yega serka e Tata sino pa medio di mi. El a sigui konta, E ladron a bin pa hòrta, mata i pa destruí, pero kiko Hesus a bin pa hasi? Pa bin pa tuna pa nos tin bida i bida na abundansia. Dus Hesus su aim, su focus ta pa nos por haña bida eterno, pero ta solamente a traves di su evangelio, esta su caminda, hende por yega cerca e Tata. Di otro banda, nos tin enemigo cu su, nan a bisa, su, e ta bisa cu e tabata un matador for di principio, e no ta para den berdad, dus e ta contrario di Jesus cu ta e berdad, ok, pasobra no tin berdad den dje, e ta papia mentira so for di su naturalesa, E ta tata di mentira. Dus, dos evangelio tin, un berdadero, unu di eror. E evangelio eterno ta mes eterno ku Hesus pasobra E mes ta e Palabra ku a bira karni. Tur ruman ku ke les'é? Lukas 24, 27. Sí, dal bai numa. Ah, suave nos mic ndo lesa yo. I kuminsando ku Moises i ku tur e profetanan, el a splika nan e kosnan tokante di su mes den tur e Skrituranan. Ok. Dus, Hesus a kuminsá splika tokante di su mes. Ora nan a kere ku ora bon Hesus el a kuminsá su ministerio ku trinta aña, nan a mir'é komo un, sa, un hóben, ainda un mucha banda di nan. Pero Hesus a mustra nan ku e tabata di promé ku Moises. I es mas, tur e Skrituranan for e tempu di Moises ta profetisá di dje mes. Ke men un ta hola bin. Hesus ta dey semper ku el a bin den karni, anto el a bin pa kumpli eigenlijk ku e echo ku mina e ta bin muri komo e ofrenda pa piká. Dus tur kos ta apuntá na dje. Salmo 119, 160 ta bisa, Bo palabra den su totalidat ta bèrdat. Mire, i kada un di bo ordenansanan hustu ta eterno. Tremendo, no? Dios, e totalidat di Dios su palabra, no mitar, sino e totalidat ta bèrdat. Beibel ta e bèrdat. Bèrdat? Su palabra di Dios ta bèrdat. E ta bisa den Juan ocho, 58, Hesus a bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, promé ku Abraham a nanse, ami ta. Pa ke dal nan duru, no? So nan wak ta ken Hesus ta i Hesus ke men ke koi. Akaso bo ta mas grandi ku nos tata Abraham, ku a muri bai por sierto kaba? Pero Hesus a bisa, Mi ta tei promé ku Abraham. Ora bon, Hesus ta e Palabra, di bèrdat? E Palabra ku a bira, ku a bira bida. E Palabra ku a bira karni i a bin biba meimei di hende. Pero Hesus awor tabata tei promé ku Abraham. Dus e evangelio tambe ta tei promé ku Abraham. E ta bisa den Revelashon diestres ocho, I tur ku a biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu hañá skibí, kiri yora, desde fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Dus fo'i ki tempu di mundu? Mitar di mundu? Awor di. Fundashon di E mundu. fundashon, e Promé ku prinsipio. fundashon di mundu. Juist, pa bo mira kon bieu e evangelio ta. Amen. E ta bisa ku hopi otro skritura mes nos por demostrá ku evangelio no ta un evangelio nobo di Tèstamènt Nobo, sino unu ku ta eterno ku a wòrdu aktivá manera piká a drenta. I semper el a keda wòrdu yamá e bon nobo di salbashon. A mira Dios wak. Dikon e partinan aki ta importante, rumannan? Pasobra nos ta mira den transkurso di tempu, asta eigenlijk entre nos evangelio ta wòrdu kambiá. Otro kos ta bini na su lugá. Dus Dios a wòrdu hasi nos mustra, mustra nos awe ku nos tin ku tene na e evangelio bieu ei. No por tin kambio den dje, pasobra kualke kos ku wòrdu ku biña seka òf wòrdu kitá afó, e ta hasi un evangelio sin poder, un evangelio ku no ta hiba niun kaminda. Ta p'esei nos tin ku tene na e evangelio bieu, na e kaminda bieu. Ey, ban wak awo. Den Tèstamènt Bieu, nos ta bai wak e palabra bon nobo ta paresé tantu den e Bieu, tantu den e Nobo. Ok, ken ke les'é e promé versíkulo di Promé Samuel 31? E ta bisa den Isaías 31, nuebe, I nan a kap su kabes kita afó, i a kita su armanan, manda nan dor di henter e tera di e filisteonan, pa hiba e bon nobo pa e kas di nan ídolonan i pa e pueblonan. Ok, Promé Samuel. Ok, Promé Krónikanan. Ken ke les'é? Promé Krónikanan dieseis bintitres, Kanta na Señor, henter tera, proklamá bon nobo di su salbashon di dia pa dia. Ey, tremendo! Wak ki Salmo 96, dos ta bisa. Kanta na Salmo Señor. 96, dos, Kanta na Señor, bendishoná su nòmber, proklamá e bon nobo di su salbashon dia tras dia. Ok, ok, nos skohe dos otro nei tambe. Isaías 41, 27, Di antemano mi a bisa Sion, Ata nan aki, i mi a bisa Jerusalèm, Lo mi duna un mensahero ku ta trese bon nobo. I Salmo 40, vèrs 9, Mi a proklamá bon nobo di hustisia den e kongregashon grandi. Ata, lo mi no frena mi lepnan, o Señor, bo sa esei. Amen. Dus esei ta Testament Bieu. Mire, dus fo'i Testament Bieu nos ta tin grasia, nos ta tin e bon nobo. Amen, nada no a kambia. A mire, laga nos kohe un ratu rápidamente Génesis kapítulo 6, versíkulo 8, si mi enterá. Laga nos kohe. Génesis 6. Si un ruman tin e por les'é. 6, 8, sí, juist. Dale numa, Génesis 6, 8 es un botilla. Yo nos ta wak e bon nobo i nos ta bai wak e gracia. Ya, ruman ku kier les'é? Sí, mira Bijbel de zone. Bijbel Corriente ta bisa, Pero Noe sí tabata bon mirá serka Señor. Ok, así ta bisa. Mi no skohe den Bijbel Santu. Sí. Sí. Bijbel Santu usa e palabra mas eksakto. Un otro ruman tin e, por ser hardop. Fácil baña, Génesis 6, 8. E por a rese ruman. Sí, dal bai, dal E bai. ta bisa, Ma Noé a haña grasia den bista di Señor. Amen. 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 Ok. Dus, nos ta mira e palabra bon nobo ta bin dilanti Testament Bieu i nos ta mira e palabra grasia. Ta nifiká ku e evangelio di Testament Nobo No ta algu nobo pasó e yama Tèstamènt Nobo. No. E ta e mesun evangelio. Ok, pasobra ora Hesus a bin den Mateo sinku diesshete, e ta bisa nos e no a bin pa kaba ku e lei sino pa kumpli. Keme e no a bin kambia lokual ku a wòrdu skibí, el a bin kumpli ku lokual ku a wòrdu skibí. E mesun bon nobo, e mesun grasia. Anto e ta bisa den Tèstamènt Nobo, Hechosnan ocho diesdos, Ma ora nan a kere Felipe kende tabata prediká kiko? E bon nobo, mire, tokante di e Reino di Dios i e nòmber di Jesucristo, nan tabata wòrdu batisá tantu hòmber komo muhé. Awor lo bo bisa, Okey, pero den Tèstamènt Bieu ya no ta tin boutismo eigenlijk. Okey, nos a mira un hende ba den awa, esun ta batisá esun. Ta koe Tèstamènt Nobo e koe. Pero mi pregunta na boso ta, ta tin boutismo òf símbolo di boutismo den Tèstamènt Bieu? Pregunta ta. Sí. Ok, hermano bisa sí. Ora ke pueblo a pasa dor di e laman. Ok, tremendo. Promé Korintionan dies, ta bèrdat? Versíkulo unu i dos, laga nos kue. E ta bisa, Pasobra, Promé Korintionan dies, versíkulo unu i dos, pasobra mi no kier, rumannan, pa boso keda sin sa ku nos tatanan tur tabata bou di e nubia i tur a pasa dor di e laman, i tur a wòrdu batisá den Moises den e nubia i den laman. Boso mir'é? Ok, anto di ya ta tin un mas tambe. Esaki ta Promé Korintios, segun mi den Pedro tambe ta bisa algu asini. Pero ok, dus nos ta mira ku e pasamentu bou di e laman, no e laman a abri, pero nan a pasa bou si, ta representá tambe e boutismo. Bo aki promé ku nan mester a yega na e tera primintí, mester a boutisá, mester a risibí e bon nobo, ok? Nan no a yega. Juist, nan mester a haña grasia. Ok, nos a kòrda den e Éxodo, ora ku nan tabata bai sali, tabata tin e Passover, nos a kòrda? Anto, kiko tabata e símbolo di grasia den e Passover? E Sanger di e lamchi. E kozijn, korekto. Wak e? E sanger tabata e grasia, ok? Bueno, dus e sanger di Hesus, pordon di piká, grasia. Ok, dus Hechosnan diestres, 32. I nan bo ta mira no tin verschil den lokual ku Dios a start den Génesis tres, versíkulo diesinku, kana bin te den nos tempu. No tin verschil. E ta bisa, I nos ta prediká na boso e bon nobo di e promesanan hasí na e tatanan. Hebreonan kuater dos ta bisa pasobra di bèrdat bon nobo a wòrdu prediká na nos. Wak awor. Meskos ku na ken? Na nan tambe, ma e palabra ku nan a tende no tabata di probecho pa nan pasobra e no a wòrdu kombiná ku fe den esnan ku a tende. Awor, Hebreo kuater dos ta referí na e pueblo di pasado. Boso ta bisa, Nan a risibí e bon nobo mesun kos ku nos tambe. A mir'é? Esakinan Pablo ta konektá e pasado ku e presente di nan tempu, ku ta nos presente tambe, so nos tambe ta haña e bon nobo. Versíkulo seis, P'esei, komo ku ta keda pa algun drenta e sosiegu ei, esnan ku ántes, bo a mira e palabra ántes? Ántes bon nobo a wòrdu prediká, no a drenta pa motibu di desobedensia. Pa mira, nan no a drenta e tera primití pa motibu di desobedensia, aunke nan a haña e bon nobo. Ke men? Lesando e tekstonan aki, mi rumannan, nos ta komprondé ku e evangelio ta un evangelio di Revelashon dieskuater seis ku ta wòrdu yamá eterno. E ta un evangelio eterno ku no por kambia. Pasobra esun mes ku proklam'é ta eterno. Right. Ban wak awor. Salmo 96, bunita versíkulo, versíkulo dos. E ta bisa, Kanta na Señor, bendishoná su nòmber. Anto ki nos tin ku hasi? Proklamá e bon nobo di su salbashon dia tras dia. Ke men? Fo'i Génesis, sorry, fo'i Testament Bieu, bon nobo mester a wòrdu proklamá dia tras dia di salbashon. Nos a mira el? Ke mente evangelio aki ku a sali fo'i Génesis ta keda kana. Mira, Abraham, Isaac, Jacob, sigui bai, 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 te den nos tempu, sperando binida di Hesus. Pero, den mes momento ken nos tin ku tambe sali eiden? Ah, nos ta mira e kolebra ku ta papia mentira, e ta un gañadó, e tambe ta kana yega te den nos tempu. Anto unda e ta hiba hende? Na lugá di salba hende, na e kandela eterno. Kaminda e hende ta kima i kaba na nada, bira bira stòf. Ok? Dus, nos ta mira e dos evangelio. Un ku ta hiba na unda? Bida eterno. Otro ta hiba na morto eterno. Ok, dos. Dos nan ta. Nan ta mas. Promé e evangelio tabata wòrdu bisá kon? Boka pa boka, generashon pa generashon. Despues el a wòrdu kon? Skibí. Nos a mira e versíkulonan ei, nos por nota nan. Deuteronomio 11, 18 te ku 20, bo por bo por nota tambe Deuteronomionan kapítulo 6, versíkulo 6 te ku 9, ok? Éxodo 24, 4 te ku 7, el a wòrdu skibí. Despues tabata wòrdu lesá pa pa hende tende. Nos a kòrda e buki di lei, Nehemías kapítulo 9, versíkulo 3. Asina kartanan a wòrdu skibí tambe di otro profeta i otro apòstelnan, Esdras ocho versíkulo nuebe, Galationan seis djesun. Dus evangelio te awe nos tin Beibel. Nos a mir'é? Kèl a kuminsá bisa di boka pa boka, Adam bini ariba, despues el a wòrdu skibí, Moisés ta e promé ku a kuminsá skibi buki, despues bo tin el a sigui bai te nos a forma e Bijbel al finalmente. Mira kon bon Dios ta, su evangelio tin ku sigui bai manera bo ta mira e pòp chikinan, e ta primi primi te ora ku e yega na unda? Na e binida di Hesus. Mateo 24 14 ta bisa nos, e evangelio di reino lo wòrdu prediká na tur nashon, i ki ta pasa? Ora e wòrdu prediká na tur nashon, E ora ei fin lo yega. E fin lo yega. Korekto. Ta p'esei e ta sali fo'i Génesis pa e yega te na e binida, te na e fin. Ok. Hesus ta bisa dos evangelio, ya, un evangelio eterno, un ku a dura hopi aña si. Nos pone así, eterno e no ta paso eterno eigenlijk ta esun di Hesus so. E otro bin despues. Pero ok, nos ta mira kinan tur e patriarkanan ku a sigui prepará e pueblo, sigui ku e mensahe, ok, sigui bai, bo tin Jacob akinan, sigui kana bai te den nos tempu. Ok, Abraham, Isaac i Jacob. Ok, aki nan awor nos ta mira e genealogia, nos por mir'el, ke men Dios awor a sigui, ok, nos ta mira e genealogia, mi ta bai den tur 12 tribu ku tur eseinan, pero e evangelio mester a kana for Dios su pueblo. Nan semper Dios a preserva un pueblo, a preserva un, un kanal pa medio di kual su bèrdat ta sigui kana. Ok, pasobra awendia tin hopi pensamentu, otronan ta bisa no, e e bèrdat eigenlijk a wòrdu skondí, otronan ta bisa e Beibel real mes nos niun no tin e mas. Pues hopi kos pa hende por pensa ku no, nos no tin un bèrdat awe. Pero ora nos wak si Dios den pasado a permití pa su evangelio kana fo'i Génesis, pasa na tur e patriarkanan aki, bin ariba, pasa den e genealogia aki, kana yega, si bo resa Lukas kapítulo unu, pasa den tur yega te na Hesus, di Hesus bai na e apòstelnan, di e apòstelnan el a sigui bai te na e último apòstel, i awe nos tin Skritura. Ruman a komprendé esei? Dus e evangelio aki a travel di un pa otro, un pa otro, te ora el a yega serka nos awe. Rumannan ta kere awe ku evangelio wak. Den Revelashon 12 nos ta mira ku e dragon, Beibel ta bisa nos, versíkulo 17, ku el a bai pa hasi guera kontra e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentu di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Dus e muhé, Beibel ta bisa, a hui bai desierto i el a keda einan pa un tempu, tempu i mitar di un tempu. Ok? Pero despues, e ta bisa, e ta bisa otro el a haña hala. Ok. Pero despues, e ta mus, historia ta mustra bo ku nan, den otro estudionan nos lo bai mas diep den dje, pero nan a travel bai awo Estados Unidos, e dje nan a sigui ku e protesta. Ok, pero dje nan a bin hopi splitsing tambe, pero Dios a sòru pa su bèrdat tòg keda te awe. Pero no tin gap den Dios su evangelio. Ok, awor, e palabra disipel, e ta bisa nos ta ta tradusí, ta nifiká tambe mandá, dus un ta wòrdu mandá. Dus Dios ta puntra, por ehèmpel, den e buki di Isaías kapítulo seis, Ken lo bai pa nos? Ken lo mi manda i ken lo bai pa nos? Ok, anto Isaías a respondé, Ata mi aki, manda mi. Dus, den Mateo 28, wak algu importante aki, Dios a manda hende pa hasi disipel. Dus, den otro palabra, pa e hende siña e palabra i sigui prediká e palabra. Dus dor di hasi disipel, e evangelio ta keda perseverá kon? Di generashon pa generashon. Algu ku no tin mag di keda wantá, e mester sigui bai. Pasobra dikon? Manera manera nos ta bisa hopi bia, ta siguimentu tin. Ta un movementu e koki ta, fo'i Génesis te na binida di Hesus. Awor, dikon ruman ta kere esaki ta importante pa studia, pa menshoná? Ok, e ta importante pasobra akinan esaki lema, esaki a sali aña binti binti, ok, tres di yanüari. E ta bisa bo akinan, e Papa ta bisa si bo trata di kombertí un inkonverso, Bo no ta un disipel di Hesus. Straño, no, rumannan? Pero kiko Beibel ta bisa nos nos tin ku hasi eigenlijk? Hm? Ki nos tin ku hasi? Mateo 28. Bai i prediká e evangelio tur kaminda pa trese esnan a kombertí otronan komo disipelnan di Hesus. I bai i hasi tur nashon disipel di mi. Pero e, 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 e homber di piká aki ta bisa, no, si bo trata di konvertí un hende, òf trese un hende na konvershon, mi yo bisa, bo no ta un disipel di Hesus. Anto mi no sa na unda el a sali ku e pensamentu aki, pero lógikamente, souiso nan ta parti di henter e asuntu di, ya, nan tin e kapa di religiosidat, pero realmente nan no ta kere den Hesus. De otro palabra nan ta nan ta mihó bisa kasi bo bisa si bo usa e palabra ateista mes. Nan ta kere den Hesus. Nan ta bisa nan ta kere, pero nan tin un otro Dios. Wak ke ta bisa. Den un otro website, esaki ta 2019, 22 di december, E ta bisa ke men un aña, un par di tempu promé, esaki ta ta yanüari, tres di yanüari, un par di dia promé, dos siman promé, e Papa ta bisa, Kristiannan nunka no mester buska pa kombertí no kristiannan. E ta bisa, ken ku, e palabra aki mi no sa na papiamentu, proselytizes no ta un disipel di Hesus. Dus eigenlijk un ku ta trata di hasi otro disipel. E ta bisa kinanan den esaki ta tambe ta 23, un dia despues dje otro. Den e website aki ta bisa, Papa Francisco ta bisa na e e hobennan ku nan no ta un disipel di Hesus si nan trata di kombertí no kreyentenan. Mira, bo a kue den varios website. Pa bo mira ku no ta un kos, un fake news, manera nos ta yam'el. Ok? Awor kiko ta nifiká pros, e palabra ta bisa proselitismo? E ta bisa, sí, dus eigenlijk pa trata di konvensé un hende, nunca lo último que tengo que hacer es hablar. Ok. Dus eigenlijk no trata di konvensé un hende. Esei ta eigenlijk ok. Dus no trata di konvensé, konvertí un hende. Anto ta bisa kinan e proselitismo ta un akto òf un echo di e konvershon religioso i tambe ta inkluí akshonnan ku ta invitá un kombersashon asina. E ta bisa e palabra na ingles proselitismo ta bini for di e palabra griego i di e verbo, mi sa kon mi tin ku pronunsiá esei, manera nos ta mira e skibí, bini for di un palabra griego. Ok, pero nos a komprendé ke ke men ta un echo òf un akto di kombershon religioso. Ok, dus di otro palabra, no hasiendo. Dikon? El a bisa den mei 2020 ku diabel ta trata di destruí e iglesia dor di envidia. Kua iglesia ho? Souiso e ta papia di su iglesia, Iglesia Katoliko. Dus, di otro palabra, e ta kontra di loke Hesus ta bisa den Mateo 28. Bai hasi tur nashon disipel di mi. Pero no, e ke pa nan hasi pa e hendenan keda disipel di ken? Di dje. Ey, e ta komprendí bo te akinan? Promé ku mi switch bai e sigui ku e part seis. E ta komprendí bo te akinan, mi rumannan? Sí, mi ruman. Esei ta e motibu ku algun pais no tin mag di papia mes di nan di e palabra di Dios. Mi ke bisa nan religion, pero di e palabra di Dios ta ta prohibí. Sí, ta prohibí. Asta tin sierto kaminda ku no tabata, mi ta kere Rusia mes. Ta kòrda si un tempu rumannan ta kòrda den notisia sali ku asta nan a stòp hopi pasobra nos sabi ku Testigo di Jehová ta un un religion ku hopi bia ta riba kaya kas pa kas ok anto nan a prohibí tambe na Rusia pa e Testigo di Jehová nan subi kaya anto finalmente nan a a pone e dos iglesianan den spotlight, Iglesia Katoliko ku kon yama e otro atrobe, ku parse katoliko ei atrobe, sali for mi mente. Parse, parse katoliko mes mes. Para wak e fika be kon yama ele. Yama atrobe. Ortodox kisas? Wat? Ortodox? Sí, juist, juist. Juist, nan dos. Pero sowieso nan dos tambe a join. Ok, dus e nan ta mira ku dikon e ta trata di stroba e mensahe di bai pa e hende join e of keda bou di dje. Ta mira, ta p'esei ta bisa diabel ta trata di destruí e iglesia papiando di su, dus iglesia katoliko, dor di envidia. Ok, dus i nan nos ta mira mi rumannan, pero esaki ta e trabou dje enemigu eigenlijk, so dikon e ta stroba e evangelio di bai. So Dios sa, e evangelio mester kano, de berdad, pero nos ta mira e akinan, di boka pa boka, generashon pa generashon, i den e palabra e mester pasa bai. Ere di no. Ken ku trata di kombertí un hende finalmente ta kiko? Ta envidiá e iglesia. Laga mi djis wak e otro. Skwe. Oké. Hasi un share. Juist. Eso sobe net mei ora, dus nos por kohe un parti di esaki. Entonces sowieso sigui e part dos di esaki despues. E mensahe ta komprendibel, ok. Bueno, dus nos ta kontinuá den e part seis i nan nos ta mira eigenlijk kon evangelio lo sigui. Ban sigui. Wak yo. Dus, e dos evangelionan ta sigui, esun di Hesus, e salbashon, i esun dje enemigunan, Galatio versíkulo nuebe i kapítulo unu, e evangelio kontrario. Ken ke les'é? Galatio unu nuebe. Nos por les'é? Sí, tin ruman ku ke les'é? E ta riba pantaya te abou. Wende. Ok, debe ser aquí. ¿Sí? Nete ta Galationan 1:9 Manera nos a bisa kaba, asina mi ta bolbe bisa awor, Si kualkier hende prediká na boso un evangelio kontrario na esun ku boso a risibí, ku e sea maldishoná. Ok. Dus, tin evangelio kontrario, segun Galatio 1:9? Sí. Juist, tin. Bo komprendé? Dus Pablo ta hasi bon kla ku tin un evangelio kontrario ta bai rònt. Dus tin un berdadero ta bai rònt, tin un kontrario ta bai rònt. Ok, ban wak awo. Dus, e evangelio eterno segun e simia dje muhé, Génesis 1, 3 dje 5, i evangelio kontrario segun e simia dje kolebra. Mira ei? Dos. Su pint'é dje forma aki p'e ta mas komprendibel pa rumannan. Ok, Génesis 2, dje 6 i dje 7. Ok, evangelio di Dios i esun dje enemigu. Nos ta mira Génesis 3, 4, nos no tin no di lesa tur, pero nos ta mira e kontraste dje mensahe. Dios a bisa dia bo kome lo bo muri, Evangelio bisa dia bo come, sigur, no, siguramente lo bo no muri. Dos evangelio den Eden. Nos ta mira si e ta sigui den Genesis 4 4. Abel ta trece e ofrenda segun e evangelio di Dios, ku deramamentu di sanger pa pordon di piká. Aki nos ta mira Kain, Genesis 3, sorry, Genesis 4, 3 i 5. Kain ta trese un otro tipo di ofrenda. Pero kiko Hebreo 9, 2, 9, 22 ta bisa? I segun lei, kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger, i sin deramamentu di sanger no tin pordon di piká. Ok, ken por lesa un rato? Primer Juan 3, 18. Pasobra esaki ta e mensahe ku boso a tende for di prinsipio, ku nos mester stima otro, no manera Kain, kende tabata di e malbado i a mata su ruman. I pa ki motibu el a mat'é? Pasobra su obranan tabata malu i esnan di su ruman tabata hustu. No keda strañá, rumannan, si mundu ta odia boso. Ey, dus nos ta mira akinan, mi rumannan, ku ora ku evangelio wòrdu prediká, evangelio eterno inkambiabel ei, kiko enemigu ta hasi? Manera el a hasi den Génesis kuater, e ta mata esun ku ta hustu, souiso si Dios permití. Ok, dus e rabia ku e tin riba evangelio ta buta persekushon tuma lugá. Nos a di kon ta e úniko medio pa medio di kual hende por wòrdu salbá, si nan aseptá loke e Palabra di Dios ta siña. Úniko forma. Ok? Ta p'esei eigenlijk e invento, por esei nos por bisa awe, hombre, e mundu aki ta religioso. Nos a wak kuantu iglesia tin. Ok? Nos a bisa, hombre, e ta malu Wak kuantu iglesia tin, kada un skina un iglesia, iglesia di tal, iglesia di kiko, iglesia di esaya, pero mi rumannan nos ta mira ku tin hopi iglesia mas ku antes, pero e mundu bira mihó? Mi pregunta ta awe, e mundu bira mihó? No, e bira pió. Mi tin un pregunta base di esei. Sí. Pasobra un señora a puntra mi mama dikon tin tantu religion asina. Kiko lo bo kontestá ora. ruman asina ora e puntra mi esaki. Juist, dikon tin tantu religion asina? Juist. Dus, loke ta pasa ya, eigenlijk esei nos ta studiando, pasobra nos ta mirando ku ta solamente dos tin en realidat. Tin hopi na nòmber, Testigo di Kiko, e para de sufrir, bo tin Pentecostal, Katoliko, Karismátiko, etcetera, etcetera bai. Ta hopi, pero en realidat ta kuantu tin? Dos. Un, dos. Dos tin. Yes, dos. E Dos tin. berdadero ke. Juist. Ke men, wak, e berdadero i e falsu. Pero, logicamente enemigo no ta kens, pasobra si tin dos ta fácil pa bo por, bo sa? Bo bisa no, esaki ta hopi. Distinguí, Sí. distinguí nan fe otro, es berdad. Sí, o esaki ta, ay no, esaki no, bo ta bisa no, mi ta bai di esaki, so esaki ta berdadero. Pero el a plama den diferente taki, pasobra awor bo no sa mas ta kua ta kua, e nan tin un parte hopi seka, nan tin konan dje bèrdat ku otro no tin. Dus si e no haña bo di esaki, el haña bo di esaki. Bo komprende? Anto e ora ei, komo ku nos sa, dus nos ta studiando realmente p'e motibu e lès aki, pa nos por a kana fo'i Génesis pa mustra ku ta dos tin. Pero Beibel ta bisa nos tambe den Revelashon diesshete ku for di e dosnan ei, esun dje enemigu a splits. Anto e ta bisa kinan den versíkulo sinku di Revelashon diesshete. E ta bisa, I na su frente tabata tin un nòmber skibí, un misterio, e Gran Babilonia, mama di, ke ta bisa? Prostituta. No, fout. Ah, no? Mama di. Na unda nos ta aki? Revelashon diesshete sinku. E ta, e ta pone aki riba no, toch? No, no, no. E ta pone riba. Mama di. Esei e bon. Ke ta ke ta bisa nan? Ki verso ta atrobe, Steven? Sorry. Sinku, versíkulo sinku. Unda, Steven? Revelashon? Diesshete. Ay, internet ta slow. Sí. Ok, ok. Mi ta buska ik aki. Dame dis un secondo. Sí. Ja, e ta bisa asina aki. Revelacion 5, 17 of 5? 17, 5. Oh, ok, ok. E ta bisa asina aki. I na su frente tabatin un nomber skibí, un ministerio, e gran Babilonia, mama di e prostitutanan di e abominacionnan di tera. Amen. Sí, nos a mira prostitutanan. A mira? E ta mama di e prostitutanan. Pa prostituta. E prostitutanan ei ta tur e iglesianan kontra di, ku ta papia kontra di e, ku no tin e bèrdat. Sí. Sí? Ok. Di un manera of otro nan no tin e bèrdat. Pasobra dikon, bo ya, mi ta kere mi ta bai yega esei. Pa mi djis bula un tiki dilanti, e men di Dios ta represent of iglesia ta wòrdu presentá komo un muhé, bruid. Bèrdat? Enton Hesus ta e bruidegom, e kabes dje iglesia. Esei ta Efesionan kapítulo sinku. Dus, e muhé aki di Revelashon diesshete ta e iglesia prostituta, e iglesia ku a desviá for dje bèrdat. Awor dikon? Wak. Den prinsipio Dios a traha e hòmber i muhé, Adam i Eva. El a duna nan un bèrdat. Tòg? No tin dos bèrdat. Pero na momento ku el a splits, anto i nan bo ta haña bo awor ku dos, dos mensahe ku no ta kompletamente meskos ku otro. Dos mensahe diferente ta bai. Un ta bèrdat, un ta mentira. Anto bo ta mira Abel a aseptá unu, Kain a apseptá e otro. Mira e dos, dos evangelio. Anto asina el a sigui kana bai, pero ta e hende ta skohe bo na kua di nan dos e ta. Anto e iglesia di Revelashon diesshete. Eigenlijk, finalmente e tambe a sigui splits. Pasobra e ta na banda dje enemigu, el a si p'esei Bijbel bisa e ta sinta riba lomba dje dragon, ok, dragon, Satanas. Dus el a sigui bai, el a sigui splits, sigui splits, sigui splits e e ku e mentira, dus e evangelio kontralio. Pero Dios tin su iglesia, su remanente ku sí a sigui bai ki mensahe, ku ta unu. Ok, awor, nos sigui bai. E ta bisa bo e palabra importante, si nos kue un rato akinan, den Testament Nobo ta evangelio of evan of manera bo ta mira einan skibí den su original. Mi no por les'é, mi no sa kon mi ta spèl'e, pero bo por les'é si manera ta ariba e screen. E ta bisa di kual usualmente ta wòrdu tradusí komo e evangelio. Manera unu, su tradukshon literal ta simpel, notisia di algu bon. Dus evangelio ta, otro palabra evangelio ta bon nobo, un notisia di algu bon. E ta bisa e término ta wòrdu usá tambe tin bes pa ekspresá kolektivamente e doktrinanan di evangelio i e predikamentu dje evangelio i wòrdu usá tin bes no solamente pa inkluí e predikamentu di e bon nobo pero tambe pa siña hende kon pa probechá di e oferta di salbashon. E deklarashon di tur e bèrdatnan, preseptonan, promesanan i amenasanan di kristianismo e ta pone den forma aki, i nos mir'é den Mateo kuater 23, Evangelio di Reino e ta wòrdu yamá, òf Evangelio di grasia di Dios, manera Hechosnan 20 24 ta bis'é, Evangelio di Kristu, Romano un dieseis, Evangelio di pas, Efesionan seis diesinku, Evangelio di salbashon, Efesionan un diestres, Evangelio eterno, Revelacion 14, 6. Wak. Dikon e mundu aki ta malu asini apesar di tur e iglesianan ku ta lanta, ku logikamente ta menshoná nòmber di Hesus i ta lesa partinan for e Skritura, ta paso e no, nan bisa asin, e evangelio ku ta wòrdu prediká realmente no ta bisa ta kombertiendo e hende. Entonces e ta un evangelio mitar. Bo comprende? Manera Salomon a bisa den Eclesiastes 12, versículo 13 y 14. Ok, e conclusion di tur cos ta esaki. Teme Dios y warda su mandamentonan pasobra esaki ta aplicabel na tur hende. Ok? Dus, Esaki ta wòrdu lagá afó, e temementu di Dios, ok, e mandamentunan di Dios total ta wòrdu lagá afó, i kaminda esaki wòrdu lagá afó, lógikamente ken ta reina? Si, si, si. E enemigu. Enemigu. Ta p'esei e mundu pa mas ku iglesia ke por tin, ta mas den buraku e ta bai. Loke, loke iglesia, loke mundu tin mester, No ta mas iglesia, sino mas di evangelio. Si e mester, so ta evangelio ta trese salvacion. Ok, e bon nobo. Wak e ta bisa di Isaías 52, 7. Ki bunita riba e seru ta e pia nan di esnan ku ta trese kiko? Bon nobo. Isaías 52, 7. Ku ta anunsia pas i ta trese bon nobo di felisidat ku ta anunsiá salbashon i ku ta bisa Sion ku Dios ta reina. E bon nobo ta pone un konteksto di militaria, e ta ekspresá den e término di ku e Dios di Israel ta kaba ku enemigunan. Dus, e evangelio di bon nobo ta anunsiamentu di e viktoria di Dios ta e rason básiko pa Sion por regosihá. E apòstel Pablo ora el a deskribí e efekto spektakular di morto, deramamentu i resurekshon di Hesus, pero tambe e ta definí e término di guera manera e derota di e podernan di skuridat. Ora ku, manera nos ta lesa den Kolosense dos diesinku, ora ku el a desarmá e gobernantenan i e outoridatnan, el a eksponé nan públikamente. dor di triunfa riba nan pa medio di dje. Dus, asta ora ku e wòrdu apliká na guera spiritual, e evangelio ainda ta sentrá den e teksto. E lo misa manera Beibel Hebreo ta pone, e viktoria di e Kristu hudiu tabata e viktoria definitivo di e Dios di Israel riba e enemigunan. E resurekshon di e mortonan di Kristu, resurekshon di morto di Kristu ta nifiká ku Dios ta reina ketu bai i ku e poder di enemigu ya ta sufri e desas òf e derota katastrófiko. Nos a mira e bon nobo ke ki finalmente ta nifiká. So kòrda bon, ora ku piká drenta mundu, kiko tabata e konsekuensia? Fe de tempu ei, ki Hesus a bisa, ki Dios a bisa promé ku Adam peka? Ke el a bisa e ta su konsekuensia? Ki ta su konsekuensia òf konsekuensia di desobedensia? Morto. Morto. Okey. Dus, kiko Hesus a bin pa destruí? Morto. Morto. Juist. E ta Pablo ta bisa e lastu enemigo of e ultimo enemigo ku lo wòrdu vensé ta morto. Ke men, den otro palabra, ta esei ta e bon nobo. Kòrda bon, ora morto drenta e tabata algu straño i doloroso pa Adam. Pero den e promesa tabata ta ku nan lo bin ven, Dios ke men lo e manda su yu, e yu lo vense i derotá morto. kondena piká den karni i triunfa riba morto. Mira, e ta siti evangelio ku e prinsipio. Wak yo. Mateo 24, oh sorry, 25, 41. Ken ke lese? I Revelashon 20, versíkulo 10. E ora ei e lo bisa tambe na esnan ku ta na su man robes, Apartá boso for di mi, boso maldishonnan, bai den e kandela eterno ku a wòrdu prepará pa diabel i su angelnan. Revelashon 20 tambe dies. E diabel, kende a gaña nan, a wòrdu tirá den e lugá di kandela i suavel, kaminda e bestia i e profeta falsu tambe ta, i nan lo wòrdu tormentá di dia i anochi pa semper i semper. Oké, Su enemigo sa unda, unda of mihor bisa ki ta su destino. No ta berdad? Anto p'esei finalmente su evangelio ta trapa hib'é ninan. Wane, no tin bon nobo, e tin un, como se llama awor? E koe ta un, un mal noticia, un mal nobo. Pasobra e ta biba den infierno, pero Dios finalmente su bon nobo ta hiba hende na komprondé ku Hesus a vense pa nos, i tur ku kere den dje lo ta vensedornan. Ah, i nos tambe lo lanta for riba morto, nos lo triunfa huntu ku Kristu riba morto. Amen. Ta morto. Mira e wak te p'esei evangelio bèrdat ora bo wak e ta na bo goso. Bo sa imaginá bo wak. Awe por ta un ser kerí di nos muri, pero el a muri den Hesus. Bo tambe muri, pero bo a muri den Hesus. Bo yu a muri, pero e tambe muri den Hesus. I esnan ku a keda na bida te na su binida, a keda den Hesus. Wak, nos tur lo topa otro bèk. Mira, dus nos lo sali viktorioso. Eigenlijk, manera ta bisa den Revelashon diesinku tambe, esnan ku a triunfa riba e bestia riba su imágen. A mira ei? Dus finalmente evangelio eterno ta derotá Satanas i ta desmaskará tur su plannan maligno. Ta p'esei tin un resistensia pa e evangelio no wòrdu prediká. A mira ei? Nos evangelio korektamente prediká ta kibra e poder dje enemigu riba bida di hende i hende pa medio di evangelio korektamente prediká lo bira liber i liber di bèrdat. Bo sa wak e awor mi rumannan? Kon importante e evangelio berdadero aki ta. Ta p'esei awe nos no por aseptá un evangelio moderno, un evangelio ku ta hasi mi sinti kómodo, un evangelio adaptá na mi style. No, e ta un evangelio mi tin ku aseptá esun bieu ei, pasobra ta e bieu ei ta na mi bida. No e kon nobonan ku ta sali evangelio 2.1, 2.5, nos no tin mester einan. Nos ke e evangelio 0.0 ei, e bieu ei. Esei nos ke. Wak ke ta bisa den Génesis 4:25. I Adam tabata tin relashon ku su esposa atrobe, bueno, despues di morto di di Abel. I su esposa duna lus na un yu hòmber i a dun'é e nòmber Sèt. Dikon? Pasobra el a bisa, Dios a duna mi un otro yu na lugá di Abel. Oke, wak awor. Abel a muri, pero el a muri den Kristu. Ta bèrdat? El a muri den e bèrdat, praktikando e evangelio berdadero. Pero awor, diabel ke men, oke, mi ta mata Abel. Oke, mi ta buta un fin na e evangelio dje forma ei, pero no, Dios dje ya banda a lanta un otro, wak awor, pasobra Kain a mat'é, i pa Sèt tambe a nanse un yu hòmber i el a dun'é e nòmber Enos, i e ora ei kiko a sosodé? Hende a kuminsá invoká e nòmber di Señor. Wak kon Dios ta sigui ku su evangelio? Maske diabel a si kap derotá unu, persiguí unu, mata esaki, mata esaya, Dios su evangelio ta keda kuri. E t'ei. P'esei no kere awe un hende ta bisa bo, no, pero e bèrdat ta skondí aya na Egipto, den un dje koni no hende no sa unda e ta, e real Bijbel mes no hende no a yega i les'é. No. Dios den su amor ta sòru, a sòru pa su evangelio puru wòrdu pasá di generashon pa generashon. Keme nos den e tempu aki tin un bèrdat na nos alkanse. A mir'é? Oke. Dus e simia di Adam, Sèt, sigui kana bai, Kristu sigui bai te den nos tempu. Dus e dos simianan a sali tur dos ku nan señansa, diferente for e otro. Pasobra wak awo, Génesis kuater diesshete ta bisa pasobra wak, Diabel di, Okey, Adam a traha yu atrobe, Eva bo la haña yu, el a haña Sèt, e Sèt a haña Enos, Enos a kuminsá enforká e nòmber berdadero di Dios. Okey, ki diabel a hasi? Mi tambe ta sigui ku mi simia, Génesis kuater diesshete. I di Kain tam tabata tin relashon. Den otro palabra, Adam ta tin relashon atrobe djaya, pero Kain tambe, diabel tambe prokria prokreá djakiban. E di Kain tabata tin relashon ku su esposa, i su esposa sali na estado, el a duna lus na Enok. Esaki no ta esun ku a kana ku Dios. Oke, pa nos no brua, pasobra Beibel den Génesis a papia di dos Enok. Ok, esun ku a kana ku Dios, Génesis kapítulo sinku, anto esaki ta Génesis kuater, esun e e e genealogia di di Kain. Ok, dus e ta bisa e ora ei pa nos no brua. I Kain a traha un stat i a i a yama e stat Enok na nòmber di su yu, anto Enok pa anto pa Enok a nanse Irad, i Irad a engendrá Mehuiel, Mehuiel a engendrá Metusael, i Metusael a engendrá Lamec. Pero bo ta tende ku nan a invoká e nòmber di Dios? No hasié. No. Nan mir'é? Pasobra ta dos simia sali bai, dos, dos diferente. E enemigo a sigui, e kolebra a sigui bringa kontra e muhé. Wak. Ora ku e disipelnan, nos ta bai yegando na final dje estudio, ora ku e disipelnan a prediká evangelio bai, bo por esei den, laga mi wak, den Hechosnan ocho i bandanan, nan a sigui prediká evangelio, Dios a permití un persekushon bin. Ora ku diabel a kere ku el a persiguí, manera el a hasi ku Kain djaki banda, Ora ku diabel ke mei, nos ta mata Kain, ok, nos ta mata Kain djaki, para ko. Loke a kiko? Nada un para, sino Dios a lanta un otro dje e banda pa sigui evangelio. Anto ke a pasa den gen den Hechosnan? Diabel a hasi men ko, pero kiko na un dado momento diabel bin ripará? No, dor, pasobra esaki ta peligroso bo i nos ta bai yega na dje den otro estudionan. Mi ta djis duna un ñapa. Dor ku enemigo mira, no, mas nos mata, mas hende ta apseptá evangelio berdadero. Dus ke el a hasi? El a stòp e persekushon. Di mi ta persegui un hende mas, ke el a hasi awor? Ora el a stòp e persekushon, e no a stòp su obra, pero kon el a hasi su obra awor? Kon el a hasi? E mesun dos evangelio ta keda si. Ta manda evangelio falsu, mentira. No, esei te, esei te. E keda si e ke Dubai, pero el a hasi algu spesífiko. Bo dos evangelio ke Dubai, pero el a hasi algu. Bo sa ke el a hasi? E di, mi ta stòp e persekushon i awor mi ta bai meskla den nan. Bo mira? Entonces el a drenta Pak, el a drenta pega pega ku evangelio, el a drenta den iglesia di Dios. Ta p'esei bo ta mira Revelashon diesshete a splits, ok, un kaminda den historia el a splits, pasobra fo'i dje iglesia di Dios mes a sali Revelashon diesshete. A mira eso, tin kristian a keda para p'e bèrdat, algun a sali bai djaya ku e mentira. Ok, dus nos ta bai yega einan si, ora nos ta bai studia shete iglesianan. Dus pa nos komprondé awe, mi rumannan, ku hermano White ta bisa tambe tin, e ta bisa bo e liña dje bèrdat, no, e ta bisa bo eror, nos ta bisa atrobe, e liña di eror ta asina serka dje bèrdat i kasi bo no por distinguí nan. Esei ta bisa bo. Ok. Bueno, nos sigui den chikí pa nos por rond af. E ta bisa, Dus e desendiente òf e simia di Adam, yunan di Dios, a krusa bai, wak e ta bisa kinan den Génesis seis dos. E yu hòmbernan di Dios, wak e ho, desendiente di Adam, Sèt, Enòs, sigui bai, yu hòmbernan di Dios, a mira ku kiko? E yu muhernan di hende. Mire, di Dios i di hende. Dios i di hende tabata bunita i a tuma nan esposanan pa nan mes, esun ku nan tabata kier a skohe. E desendientenan simia di Kain, yu di hende. Keda nos para kinan awe. Nos a mira e verskel akinan, Génesis seis dos ta but'é bon kla ku ta dos simia tin, yu di hende i kiko? Yu di Dios. Esnan ku ta e simia di Adam, e simia di Sèt bin ariba, i esnan ku ta e simia di Kain. Oké. E ora e pregunta ta awenochi pa nos por bai klausurá. E pregunta ta, Kua dje dos simianan aki, òf evangelionan aki, mi ke pertenesé na dje awe? So nos a studia kaba den lès anterior, no ta e iglesia ke men e gebou mi obi sa, e pone dje forma mas klir, no ta e nòmber dje religion, sino e simia ku nos tin ku pertenesé na dje. Bo a ke? Esei ta konta. Den awenochi e pregunta pa nos bai i pensa riba dje ta, Kua dje dos simianan aki ta den mi? Na kua mi ta pertenesé? Kiko mi ta? Yu di Dios òf yu di hende? Mi ta den e yu hòmbernan di Dios òf den e yu muhénan di hende? Kua di nan mi ta awenochi? Si nos ta pertenesé na e yunan di hende, lo mi ke bisa si nos ke ta den e grupo ganadó, esnan ku ta bai salbá, No a keda nos nada otro di skuif bin na e lado dje yunan di Dios. Un eskoho e da, pero ta e mihó eskoho. Yendo avenochi bo ke bisa, Wèl, mi ke ta parti dje yunan di Dios. Semilla di Amen. Gloria a Dios. Amen. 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 Nos ta bai resa. Nos ta bai resa avenochi. Nos baha nos kabes, Tata di amor, avenochi bo palabra ta kla. Nos a mira, Señor, ku un ta asuntu di religion na kua mi ta pertenesé, pero ma mas bien, Señor, ta asuntu di bo evangelio ku por salba. I e simia, Señor, ku mi mester ta pertenesé o mester ta den mi, ta esei ta lokual al final lo triunfá, Señor. Pasobra e simia dje muhé, e simia di Hesus, tin un karakter. Tin un evangelio, e tin un totalidat, su evangelio ta eterno i e ta e bon nobo, esun ku lo vense. Ta p'esei, o Tata di amor, yuda nos pa no ta simplemente un siguidó di un religion, òf, Señor, simplemente profesá un evangelio, òf profesá, Señor, di ta kristian, sino mas bien, Señor, ku en realidat nos por ta yunan di Bo, Señor. Kaminda Bo simia ta pertenesé den nos. Ta lokual ku nos ke pidi avenochi, Tata, pa asina Bo por usa nos komo instrumento. Usa nos, Señor, pa prediká Bo bon nobo na otronan. Ma yuda nos na promé lugá, Señor, ku e bon nobo aki tin efekto den nos bidanan. Bo transformá nos bidanan ku nos por ta lus pa esnan rondó di nos, Señor. Danki, Tata Santu, ku bo evangelio di pas keda den nos kurason, ku nos por tin e speransa eterno aki, ku ta Kristu den nos, e speransa di gloria. Danki, Tata Santu, nos ta gradisí bo i nos ta resa awenochi Den e nòmber poderoso, e nòmber di bo úniko Yu, kual ta Kristu Hesus. Amèn. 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 Mi rumannan, Amèn. Amèn. Nos ta kontinuá otro siman ku Dios su poder, pa nos por bai sigui wak kiko e simia aki. Wak, e ta hopi importante ora nos kana yega finalmente den iglesia di Laodisea. Mire, te nos ta kabi mira kondishon dje simia di, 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 di Adam, òf di Kristu mihó bisa, versus e simia di e kolebra. Bon? Blessings. Te otro siman. Kòrda bon, djasabra, djasabra awor nos ta online. Esnan ku ta, ku ta vòlg esaki i e siguiente dia djeskuater nos ta bai tin e grandioso Reforma y reavivamento aya na Den Haag. Men di cuminsa stel y inke den nos agenda. Oh, tremendo. Chau, chau. Amen. Amen. Hopi bendicion. Danki pa les. Feliz Bendicion, anochi.